O kam jore. La man timan metua jorenda, di pudi metua maka jore, melawensa, kam saja je. 24 jam banci kita mejuah-juah, metenget kam khotbah kuenda, bage saja. Orang yang bertemu dengan Roh Kudus, didiami Roh Kudus, berubah mindset dari berpikir untuk diri sendiri, berpikir demi kebaikan orang lain. E maka ajar-ajar, ketika dia banyak berpikir untuk diri sendiri, secara ilmu jiwa mereka banyak memproteksi diri. Cebuni, cebuni. Kenca ia iani Kesah Si Badia, dia keluar. Tahndu kai nca ia keluar? Yang pertama, orang-orang yang didiami Roh Kudus, ngerana ia angka jelma si nterem, ge. Dahndu, tupung ngerana rasul-rasul nina, lit siwah suku ngangkasa, coba. Ciri-ciri kalak si iani Kesah Si Badia, belas-belas ne angka jelma si nterem. Engkai? Sebab Kesah Si Badia akan menterjemahkan jiwa kita ini bisa dipahami. E maka di kalak si jarang rembak ras Dibata dahndu, lo kin lit si ngangkasa, bana pe ia bingung, kalak pe stres natap ia, maka di lit kam jenda, tiap jumpa ras kalak si deban depresi kalak bandu, manukurenken nge. Kalak si jumpa Kesah Si Badia, mbulu matandu e saja pe tehna kai ertina maka tehndu. Orang yang didiami oleh Roh Kudus itu, pola caranya menyebarkan kebaikan itu kreatif. Aku kuperdiateken kam pernanden, situhuna kam luar biasa bere Dibata talentandu. Kemampuan orang tua untuk menterjemahkan cinta itu kan luar biasa, ya. Daramina usur dalan gelah anakna sehat, gelah anakna mbur, gelah anakna paham, begitu. Aku kupelajari Nora, e kap di keleng kel ate, ternyata orang yang punya cinta itu ringan akapna ngkelengi kalak. Natang tuah mbarenda Nora. 9 bulan pernanden enda natang tuah me bage. Rende ka ia nahna pui. Tah kade balaguna nahna pui ia kardakan rende ka ia. Kutatap-tatap bengkak ka nahena e teruh. Sekali-sekali ncekelna ka awakna kunen, ih, ntah mehangat berat kal ngah ateku. Aku dahndu la pernah kunanami e. Tapi rende-rende Nora, kok bisa dia nyanyi padahal si man babana ndai tah 9 kilo ah, 10 kilo pe tah lit ngah ndai maka enggo ncekel awak pernanden e. Tapi orang penuh cinta tidak pernah merasa keberatan 10 kilo pe. Tubuh ka anak kami, angkip-angkipna ka si Ucok, anahna erdakan, rende ka ia. Si Ucok paksana lasak-lasak, tarek-tarekna kabukna ndena, dekdekna ka padongna ndena arah pudi, kirkirna ka igungna ndena arah erdakan. La merawa nandena, "Anakku, anakku, mama karo cantik sayang, mana ka cuping enggo tedareh e." E lit kam mbarenda tubuh ka anak kami si peduaken. Erlajar-lajar tedis, nggarang kujah kujenda. Nandena nggosok. Sanga nggosok anak nandena ndai anak kami enggo kiam-kiam kujah kujenda. Tarekina sepre, dekdekna horden, tarekina taplak meja, babana selop nandena kiam ku dapur, tamana ku gulen. Masukkenna selop nandena ku gulen. E maka sorong-sorongna rantang ndai ku lebe. "Tengok mamak, tengok mamak," nina. La kan nembeh nandena, "Anakku, anakku, enggo kam galang nande karo." Mana kaka? Padahal enggo sepatu gulen. Orang yang penuh cinta itu tidak pernah terganggu dengan kekurangan orang lain. E maka di litlah keleng ate bas dirindu, ma mesera ngaloken jelma enda. La lit mberat geluh enda. Di keleng ateta Tuhan ras gereja enda dahndu. 1,8 miliar te, geleng e. Kecuali la atendu keleng Tuhan e, hitung-hitungan ita. Ega kusapati kam wari enda gelah kari etahndu maka si kerjaken kita enda labo kari mberatsa. Tahndu kai maka mberat siakap nampati enda? Perban kurang banyak referensi kita menghitung kebaikan Tuhan. Sekali enda sihitung lebe. Luar biasa Tuhan e bujurna maka tahndu. Berekenna akapndu kai pe doni enda gratis. La kali nggalar bas Dibata nari bas doni enda. Bereken akapndu taneh man banta doni enda gratis. Nungkun aku lebe bandu, lit kin kam jenda newa taneh man Yesus? Hah? Lang. Newaken taneh man teman? Lit, me hebat, eh. Ku Tuhan la ita newa, ku teman sisewaken. Kam kal gia rukur sekali, ya. Berekenndu taneh man anak beru gratis, ce. Cuba anak beru ita ndai sewa-sewakenna man kalak si deban. La ka ingetna merekenca penukur belondu pe. Bage. Membokbok ngateta bage jelma. Bereken Dibata akapndu taneh Lampung enda, Lampung enda la ka kita nukursa, la ka kita erbansa. Gratis kam man Dibata. Me hebat Tuhan e. Berena matawari la nggalar. Piga ribu watt akapndu ara dah. Terangina akapndu jumata, karang babinta, tambak nurungta, juma sawitta, gratis. Lang matahndu ngasa kai rega listrik. Mahal listrik. 10 biji saja pe lampundu rumah, enggo banci kam panna 300.000 sebulan. Bereken Dibata bagah galangna piga ribu watt akapndu la nggalar. Kutandu enda ngisah ka, dua kali ka kita ridi sada wari maka terakap. Aku dua kali jenda ridi tiap, mon telu kali, tengah berngi pe aku ridi ka ban mokup kuakap. Sekali ridi sada ember, sada ember 50 liter. Dua kali kita ridi 100 liter. Sada tahun 365 wari. Berarti sada tahun lau peridinta 36.500.000 liter. Adi nggeluh kam pagi ngasa emeritus, 80 tahun lau peridinndu pagi 3 miliar liter. Adi galari pagi lau e 1.000 per liter lah gia nina Tuhan, tah dua sakai 30 miliar lau peridinndu. Ridi saja, lenga nuci, lenga ngepel, lenga kuture. E banci 100 miliar lau peridinta sekalak, dua anakta, tambah ka nande bapana, menggo 400 miliar, lau saja, lau saja. Lit kang kuakap kam jenda dokter e, tah bidan. Biaya erkesah enda mahal. Adi menurut kubaca majalah, kita kalak dewasa enda 40 kali tarik napas 1 menit. 40 kali, sekali tarik napas 2 liter. Berarti 1 menit sisedot udara enda 80 liter, 1 jam 60 menit, keri siban 1 jam udara 4.800 liter, 24 jam sada wari, berarti keri bandu 1.100, apa sentabi ya, udara si hirup kita sada wari, 111.052 liter. Bagenda masa-masa Covid, erga oksigen cair 1 liter 150.000. Tah dua sakai biayanta erkesah sada wari 17,2 miliar. Adi nggeluh kam pagi 1 tahun, biayandu erkesah 6,2 triliun. Adi nggeluh kam pagi ngasa emeritus 80 tahun, biayandu erkesah 500 triliun. Empat kita sada jabu, 2.000 triliun. Anggaran Republik Indonesia 1 tahun dalam rangka pemerintahan Pak Jokowi hanya 1.568 triliun. Berarti biayandu erkesah sada jabu. Asuhina Republik Indonesia 1 tahun 4 bulan. Asa kai kolektendu 1 minggu? 2.000 triliun bere Dibata. Asa kai nge akapndu metunggung si ulihken man bana wari enda? Apai kam jenda temanku si dahinndu pebunga-bungaken sen? Asa kai kin cocok bunga sen? Ya, apai kam jenda rentenir? Tunjuk tangan. 10% 1 bulan si sitikna. Bicara 2.000 triliun, 10% bungana, bunga saja la padah kira batang. Menggo tahndu sekai e? Adi 2.000 triliun 10%, 200 miliar pajakndu 1 tahun. Apai kam ngasup galarisa? Ise kita ngasup galarsa 200 miliar per bulan? Nggak sanggup. Gratis kita bere Dibata nggeluh enda. Kukira-kira ndai biayanta nina panitia 1,8 miliar. 1,8 miliar. Ence kita anak Bandar Lampung enda, lit ka 270 jabu, si ku gereja 75% na ketua runggun. Berarti sekitar 200 kalak, berarti 70 jabu la diatena Dibata, sianggap saja 200 bujur. 1,8 miliar bagi 200 jabu memang agak mejin sitik, 9 juta keri per jabu sada bulan e, sada tahun enda. Bagi 12, adi 12 sada tahun mungkin, berarti utangta 750.000 per bulan man Dibata. 30 wari sada bulan. 750.000 bagi 30 wari, 25.000 per wari. 25.000 per wari ma sada bungkus Dji Sam Soe kal ngenca utangta man Dibata. Sementara melala kuidah je Mamre telu bungkus Surya. Telu bungkus keri sempurnandu, sempurna 34. 112.000 isapndu man bandu saja. Lanai kira silihlah gia Yesus e, sada bungkus isap tampal nindu wari enda. Asal bage nindu man Yesus, pajak gedungta e. Dengan modal sada bungkus isap man pengisap, Moria modal nuntil saja. Nandeku perpan belo, belona belo Butar tah belo Jandi, regana 65.000. Mbakauna ka mbakau kempawa, gambarna ka ras pinangna, kutatap-tatap Moria sekali nuntil, serauk nge 3.000, serauk nge 3.000, 3.000, 3.000, 3.000. Lanai kirandu ajintandulah gia Yesus e nandengku. Pajak rumah pertotonta, jadi enda si tukur 25.000 per wari. Mamre hanya sebungkus, adi taka dua kangkak kita pe, berarti setengah bungkus ca utang Mamre, sekali nuntil ngenca persembahan Moria sada wari. Mberat sange kapndu e, gua nge nindu. Sungkun Yesus kari aku, mulih kari aku jenda nari dahndu njalapi kari aku ras Yesus e. Uga nina anak Lampung ndai, naku nina. Keberatan nge Mamre sada bungkus sada wari, keberatan nge Moria dua kali nuntil sada wari. Na gua kari ningku ngaloisa. Ue nindu tah lang. La kam ngaloi pe, la main anak Lampung. Kunen bajundu e Moria, bakalna si lang-lang rega 1 juta. Uang jaitna ka 1.200.000. Lenga ka payet-payetna ka. Aku kunen baju kena Moria mahal. Lit ka kap baju Nora bage kap maka kutah. Kancing baju Moria enda kali ka kap tah 60 senti ah bas kuduk nari ngasawak. Kibul-kibul bagi jongai kuteruh. Lanai terkancingi Moria pe bajuna iban ngerina kancing. E maka aku susur kal suruh Nora ngkancingi baju. Jongo-jongo ntah aku rapat naring bulu mataku e mbobok ateku. Kai kin bagena kancing baju niku, 7.000 ka kak ndusa dan ce. Bage-bagena ka pe tah 10 menit tah maka dung kuteruh. Merawa aku man beru Ginting e. Sada nca belas-belasna maka ku KO. Gelah dadapndu gurung kue teku makaroni. Na iya. E misa ku kelepak-kelepak. E minter ka bagenda ningku. Dua baris ban kancing bajundu e ting gelah lalap ku dadap gurungndu e ningku ka. Nca bage nina lanai kurawai kepeken gelah ku kuit gurungna kepe tena. Die kal tambarna lo dalih teku. Dua batur ban kancingna bajundu e ningku. E maka kuteh kepeken kancing baju Moria enda pe mahal, kancingna saja pe banci seh 150. Bajuna ka ras uang jaitna panna ka sada 2 juta. Kampohna ka, tukurna ka Palembang nari. E maka langge-langgena ka. Melala ka kuidah Moria dah nurai engkang naring jari-jarina iban risi tiap jalur. Kutatap Moria bas dagingna saja banci 10 juta sekali baba. Mendat naring cupingna kuteruh. Nungkun aku bandu Moria, nandengku. Sada setel Yesus man Yesus, sada setel man Yesus wari enda, malo kam keberatan. Tuhan, sada setel bandu wari enda ningen jadi gereja tenda. Lang kuteh nge bas lemarindu lewat 20 setel bas baju. Sada man Yesus, gua song leader. Sada setel aja bandu man Yesus, pajak dahinta, lo berate. Kuteh bas dagingndu e lebih ase, lebih ase. Kami perbapan enda erjas kakapndu kami. Jas kami pe murah kal me rega 2,5 ku 4 juta. Tukur kami ka sepatu rendilap bagi takal kayak. E ka pe rega 2,5 merekna ka tah kai deba. Minak kikik kami ka pe lebih ka kal rimna. Mentas pe kita jadi inget-ingeten kalak si deban e turah kanipina gulut ban lalik sen. Mamre sada setel jas, Moria sada setel kebaya. Dung rumah pertoton tena, 25.000 sada wari. Gua nindu nande bapangku Moria, masih ueken me tah gua ninta. Main kita sekali dah. Ban tepuk tangan kam e dah, kutambahi PR-ndu. Enggo erbina ikataken ketua runggun 80 kalak ku jenda anak tetambah sada tahun. Usulku, si melawenna 5 tahun nari. Tukurdulah tapak gereja sada nari jenda. Enggo banci Lampung enda dua ku telu runggun. Gelah pagi reh buena dalan kalak reh ku kuta tenda. Daram-daramindu ka je tapak. Daram-daramindu ka je ingan. Kemputa pagi reh ku jenda. Lenga gia sibangun gereja labo dalih, tukur tapakna. Sebab adi situkur tapakna, hebat pagi akap kemputa e bulangku mbarenda, sangat visioner atena. Aku panditandu rajin aku ku Kalimantan. Target GBKP nukur tapak 60 lokasi di Kalimantan. Sebab jah kari ibu kota negara. Adi banci tiap provinsi ada gereja kita minimal 12. E maka enggo ngerana aku ras bupati, ras gubernur Kalimantan Timur. Enggo ngerana aku ras ketua sinode GKE. GBKP akan beli lahan, membangun pusdiklat pengembangan ekonomi kerakyatan. Sikirim sekali permata ras tenaga terampil pertanian arah kalak Karo ku Kalimantan, sebab enggo kukirim melala anak-anakta permata studi pertanian i Israel. Sikirim ateta permatata ku Kalimantan Timur, sibuka kari pelatihan pengembangan ekonomi kerakyatan. Tek aku, 10 tahun nari, lanai pagi ngelamar dahin permata GBKP enda, tapi negara enda pagi ngelamar kalak Karo, sebab tehna kita kalak bujur, bage. Lanai banci kita ngukurken bana, harus kita berpikir untuk bangsa dan negara ini. Enggo masana e, Lampung enda pe dibanci gua maka terakap kita man kalak, bagailah ban. Itu perintah Tuhan bagi kita. Ciri-ciri kalak si iani Kesah Si Badia, dia berpikir keluar dari dirinya sendiri dan berjuang demi kebaikan orang lain. E melala rejekita banna, runtung kita rukur mehuli man kalak si deban. Aku panditandu ididik oleh seorang bapa si melias metami ras bujur. Bapangku la tamat SD pe, tapi bujur kal jelmana. Kitik-kitik nai aku, ban usur aku sakit-sakit, i rumah aku lalap tading. Ruki aku usur rumah gelah ola ndarat, gelah ola sakit. Ai kuinget denga kal ban bapa jerijak bagi jendela bage gelah ula aku ndarat. Tamana meja sada deherku e. Morah ateku ngena anak-anak main-main darat ah dahndu. Kubuat me obeng ras spidol, kugores-gores meja ndai, kuban gambar keyboard baba. Kugambar meja e. Ban merhatna kal aku main-main la banci. Kugambari keyboard ndai bas meja si gedang. Kututup mataku e dahndu, kudadap meja e. Bagi main keyboard kuakap bangku bage. Ersora kuakap meja e. Dungna hebat imajinasiku. Mungkin dari sana datangnya aku menjadi seorang komponis, pencipta lagu, pemain musik. Kudadap meja e, ersora kuakap meja e, la lit keyboardna e. Ersora ia bas imajinasiku. E maka kelas 6 aku, tukur runggun asrama Kodim keyboard kotak man engkol-engkolen dua katro, bage. Tukurna wari Kamis, wari Minggu aku langsung pemain keyboard asrama Kodim. La les, la erlajar, hanya modal imajinasi. Kuteh sorana keyboard e. E maka rehna bapa, "Ih, hebat kak kam e, nakku," nina. "Ajarilah temanndu si deban e." Maka aku kelas 1 SMP enggo ngajar musik aku Tanah Karo. Enggo guru keyboard aku kelas 6, kelas 1 SMP. Sekolah aku Abdi Sabda, kataken guruku, "Krismas, bagikan ilmunu bagi tawan-kawanmu semua," nina. E maka kuliah pe aku enggo asisten dosen. E maka kirim STT Adi Sabda aku kuliah ku Filipin. Kuliah aku ku Brazil. Nulis ka aku jah, kerina karyaku kubagiken man teman. Tulisanku kukirim ku Jerman, ku Prancis, ku Jepang, ku Filipin, ku Korea. Dungna dilo kalak Jerman aku, uga maka lit bagenda jelma nina. E maka dilo me aku ku Jerman, jah ka dungna aku sekolah. Tiap tahun aku ngajar i Jerman untuk kuliah terbuka. Tehndu ja nai akarna, setiap orang yang mau berbagi, italangi Dibata masa depanta. Tapi setiap orang hanya berpikir untuk dirinya sendiri. Pas-pas kari untuk dirina sendiri. Enda enggo rumus e. E maka jelma si mbue ngukurken si mehuli man kalak si deban, perdiatekenndu gia, ras jorena nari. Lit panditanta, Pandita Basmi Ginting. Ia Langkat merendar dahin. Erjabu ia man Beru Tarigan. Bereken kalimbubu man bana tanah sawit 8 hektar. Enggo ersen ia adi pandita 8 hektar kandu. Lalap kurang. Tempatken Moderamen ia jadi direktur panti asuhan. Asuhina me anak kalak 97 kalak jumlahna, la ka anakna pe. Iba rejeki pandita ndai. Coba, ja nari kandu logikana. Ketika kita berpikir untuk diri kita sendiri kurang, ketika kita berpikir untuk orang lain, iba. Pas masa Covid, paceklik kita kerina, GBKP pe defisit, reh kandu 24 kalak Permata ku rumahku pengangguran. Deba tukang syuting, deba penggual, deba operator sound system, deba tukang beca, rumahndu kami man, Pak Pendeta, lanai lit sen nina. Latih kuakap ngukur ngatakenca lang la aku pang. Sen pandita la bias. 24 kandu man tambah kami lima. Hampir 30 kami man sada wari, kali telu. 100 kalak man berenku man. Bicara kali 10.000 lah gia. Lo kapndu enggo mejin e. 1 juta pengeluaranku, ja buat Tuhan ningku. Hampir-hampir lanai aku siangkan ras Nora. Sebab si man asuhen e deba tandai deba lang. E maka buka kami pelatihan i rumah. Ban kami pelatihan pertanian, peternakan, ras kami erdahin. Meteh orat ka anakku si 24 ndai idahndu. Erdahin ka ia ulihi. Karabene reh ia ku rumah man saja. Deba ku juma, deba raron, deba nuci motor. Tehndu kai jadi? Gundari enggo taruhina beras kami, sada sak, sada jelma. Enggo ka iba nakanku maka tehndu. Luar biasa Dibata erdahin. La pernah banna kita cilaka. Bahkan reh buena rejeki kami, dosa kami nampati kalak. Piga-piga tahun si lewat reh ka anak perpulungen kawin lari ku rumah. Enggo tehndu adi kawin lari, la setuju orang tua. Ban la setuju orang tua, telponi kami. Ula bere rumahndu en anakku enda panditana ka. Ce kirimna surat, asal pasu-pasundu kupenjaraken kam panditana ka. Reh ka keluargana, pasu-pasulah panditana, nande bapana lo sehat sena naka. Kami njaminsa naka kalimbubu ras anak beru. Pasu-pasu kami. Dua wari ca pasu-pasu ndai reh kapndu telu truk militer ngelegi aku. Ikut nande bapana. Adi penggelari bapana aku lanai bo lang-lang, bengkala, babi, bodat, tah kai deba. Gelar hewan kerna banna gelar panditana maka tehndu. Kutotoken ia, Tuhan, ula kal kami rubat. Adi rubat kari aku ras bapa enda, sada masa pagi tempatken ka aku bas runggunna, tah lanai kari aku gereja ku gereja, ateku. Kupasu-pasu bapa ndai. Padahal gelarku tah enggo bengkala, begu bengkala, ntah ka deba. Kupasu-pasu bapa. Gundari enggo dua kempuna. Enggo tena jadi anakna ndai. Taruhina ka lalap kue tar ku rumah. Tiap ia singgah babana kue tar, tiap ia singgah babana beras ka sadayan. Dungna nina ukurku, kurang bue kang kak jelma si ngisak-ngisakken aku me, ateku. Kepeken penderitaan enda pe banci jadi dalan mejuah-juah. Ateku ngatakenca man banta, ketika kam membawa kebaikan, la pernah bere Tuhan kam kekurangan. Itu dari sisi rejeki. Dari sisi kemalemen ate, kerina jelma si rukur mehuli guna Tuhan, guna gereja, guna teman, pasti kam reh jorena. Sebab kemalemen ate rehna arah sura-sura mehuli. Semakin mehuli caranta rukur, semakin tenang kita nggeluh. Perdiatendu gia pagi. Rata-rata kalak Karo maka mesui atena nggeluh. Buen keri waktuna ngukurken si la atena bage. Si bage atena sitik kal waktuna. Nginget-nginget si la ateta ngena idah lu banci 3 minggu. Nginget-nginget ateta jadi sitik kal waktuta. Tehndu kai maka melala kalak Karo menderita? Ingetna usur atena ngilas. Imbang ndai enggo mate pe, tapi otak enda, adi ingetndu salah kalak, nanamna minter hadir. Secara ilmu jiwa, dagingta enda la tehna bedana realita atau angan-angan, la tehna kenyataan atau imajinasi. Contoh, bicara nipi-nipin kam kari mate nandeta, bas nipi e pe kita teriluh nge, padahal nandeta labo mate. Bicara bas nipi pe idilo Dibata anakta, nderkoh nge kita, lang anakta ndai paksana man capcay ras rondongna. Bicara bas nipi pe reh tukang kredit ku rumah, seri nge ras ciger e ia reh maka tehndu, apai pe enda kita banna. E maka ula kam salah rukur, karena perukurenndu adi lepak adalah pembunuh nomor satu dalam kehidupan. Rukur mehuli adalah sumber damai sejahtera. Aku lit kebiasaanku ras Nora. Aku merat kal ngerancang si mehuli, la gia galang-galang. Lit kebiasaanku, tiap mulih aku ku rumah, pasti lit luahku. Adi la kari goreng, godok, kerupuk jange, murah kal luahku. Sebab adi kubaba luah ku rumah, bas gerbang e kari enggo aku alo-alo anakku ras Nora. Si Ucok kari arah pudi ia cinggolah-cinggolah. Si Butet mana ku arenda, nandena arenda, nandena nge aku sor. Memang kurang radat ia, tempa dilakak adu cocok ban kajangndu bage saja. Jabu kalak e lo man urusen ka. Aku nagih aku sadah ndai, ma Butet jenda, ma nandena ka je. E maka ku ja pe aku lawes, kubabalah luah ateku, gelah ngalo kai si ndai bage. Tiap aku ku Tiga baba motor aku, Pancur Batuah pe aku ku tertulih-tulih, kubaba kari enda lako ngalo kai si ndai ateku usur. Kubaba kari enda ngalo kai si ndai ateku usur. E maka maba motor e pe aku cirem-cirem. Pengala motor lenga ku rumah e, luah nda pe lenga buat. Tapi nanamna enggo je. Dat aku rahasiana, kalak si rukur mehuli, banci legina ate malem, kalak si salah rukur, banci pepulungna ate mesui. Itu saja. E maka la mesera geluh enda nande bapangku. Rancangndu saja kebaikan man Tuhan, pasti reh rejeki. Ukurkenndu saja si mehuli man teman, tambahi Dibata, erbinai kupajak kami ras pandita, ras Bang Jaga, panditanta. Lo kuinget piga erbinai kam kudahi ipajak Wai Halim. Pasti reh bayakna kam. Sebab kalak rukur mehuli ayona pe kak mejile. Reh manisna kak ayo. Secara ilmu bisnis, biasanya transaksi itu lancar kalau wajah para penjual itu enak dilihat. Aku kuperdiateken dahndu, anak Binjai, perlontong-lontong pe nukur Avanza, tehndu kai dalanna? Melias jelmana, ayona pe manis. Nusur kita motor e nari, "Monggo Mas, silakan," nina ras ayona kerna mejile. Tehndu maka kade kalak Karo la lako-lako, enggo pe ita kundul, la perkuankenna. Atak ko siangkana ka, kita ka pe melingka ulihi bas. E maka lako nusur kade kalak Jawa salah kadeta. Lebih manis ayona. Kam nande kami, turang kami. Gelah mejile kam turang. Labo muat regana makeup. Sikap saja ban pusuhndu. Aku 2 tahun aku belajar ilmu neurologi karena aku mempelajari ilmu musik terapi. Reh jilena isi otak, reh jilena daging. Badan kita ini mengeluarkan sel baru setiap detik. Per detik itu jutaan sel. Per menit itu bermiliar sel. Perdarat sel bas dagingndu tergantung isi otak. Adi mejile carata rukur, sel mejile kerina ndarat. Adi mejin carata rukur, sel kerah-kerah ia ndarat. E maka adi kalak mehuli rukur dahndu, la padah merga bedakna, kelli pe enggo banci. Manis ia. Tapi adi la mehuli ukurta dahndu, Ultima pe bana ia e, bagi sabah retak la kena lau bage. Mejin ia. Tes gia nen sebelahndu e dahndu, adi mehuli kari ukurna, sedap natap, selai tak bosan-bosan nen min. Tapi adi la kari beres ukurna, banci kari jantungen kam natapsa. Ih, te bage. Aku nini tiganku mbarenda dahndu, lo sekolah. Bujur kal tigan mbarenda. Kepe kalak bujur enda kikikna pe merim. Usur menda kutunduh dahndu, kudusa-dusa nge kikik tigan mbarenda, padahal la lit minak kikikna. Kalak bujur enda merim dagingna. Kalak lat-lat enda kai kin pe tama mangir nge. Engkap maka melala Mori enda, pudikenna Mamrena tunduh, labo ban la ganteng, mbetu kin. E maka adi merak kam Mamre, romantis jabundu. Jenda setelenna, ge. E maka kam nande kami, adi mejile atendu kam. Pusuh saja setel nandengku, reh jilena kam tiap wari. Sedap kin ngenen ayo jelma bujur enda, tapi adi la ia bujur dahndu, angker kin, ge. Ras kai nge enda kusimbel enda te tausur, bage. Tapi adi kalak bujur, mantap ia. Duganku, Lampung enda nterem kalak bujur, e maka mulai aku seh jenda, la lit kuakap metumbur. Dan itulah tanda-tanda Kesah Si Badia. Siujungi renungenta wari enda. Gereja si iinganai Kesah Si Badia, dia akan berpikir keluar demi kebaikan orang lain. Dia tidak akan berpikir untuk diri. Gereja yang didiami oleh Roh Kudus akan merancang kebaikan bagi orang lain. Kalaupun ada pengorbanan yang harus keluar dari diri kita. Alu lelang-lelangta sekali enda. Tek kita, enda bukan sumber kekhawatiran bagi si iogeken oleh narasi Saitunta ndai, bahwa memberi kepada Tuhan adalah pertanda kita didiami oleh Roh Kudus. Dan setiap kali Roh Kudus berdiam dalam diri kita, maka segudang kebaikan akan mengalir terus, lanai man kebiaren. Si sitik e pe dipasu-pasu Dibata, lima roti dua ikan, bisa memberi 5.000 orang makan, bahkan sisa. Tapi melala pe adi la tuahi Dibata, reh galangna biayanta merawat si melala. Bage me akap kami, kata Dibata, si banci sehken kami sendah man bandu. Pengujung kata tutup kami ka alu pantun. Ersigar-sigar batang parira, mole-ole iembus angin. Pasu-pasu Dibatalah kam karina, nande ras bapa, tambah jore, ola kam magin-magin. Mari ras kita toto.